Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jejú leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shv̀ngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA online shv̀ngkà tashìnøng we vpǿì we pèmènvm chvngma. Dèní tá lúnshìlv́m shv̀ngkàrì taq nø tìyø tiq taq gvray mòngkà, tìyø vní taq shvrabín mòngkà, shànshér kàrurì nvng mvkón zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tìyø tiq taq shvra bóí dvshvngò we cúnshì we gvray mòngkà svng tashìnøng nø nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe kà svng pà mvrá. Ya lvbán nø 2026 nø nv̀mlat wa we lvbán ni taq tuq ráshà we íe. Nònggùn lushìlv́m gvray mòngkà Mati dvbùshv̀ng mòngkà 2 tøp 1 ciq kèní 12 ciq høq taqkèní íe. Mèjì rìí Yesu noqvtnà we. Koqkv́m pè Herod angni taq Yuda gòlwang Betlehem mvrìng yv́ng Yesu gvl bǿà mèpvng ku nv̀mshv̄llv́m kèní mèjì vsvng tiq mvdò Yerusalem wamà svng tuq ráì nø yadø wae. Yuda dvcì koqkv́m angshv́r gv̀l daqà pè kayv́ng v̄le ma kadø íe wani ang kùnnøp chv̀ng nø nv̀mshv̄l lv́mø yv̀ng bǿshà rvt ang svng noqlv́m nøngmaq dì ráshà wae. Koqkv́m Herod ni yakà tá bǿà kvt ang gø Yerusalem wamà rì shvngbe gø gunggi lúngì bashà rìò shvrúngshú vjì rì nvng dvrá svra rì shvngbe dvkø̀mò dangí Kristu wepè nø kayv́ng gv̀llv́m dv́n yà ngà ma wa angí angmaq svng røtnòe. Angmaqí ang svng vtánò nø Yuda gwv̀lwang Betlehem mvrìng yv́ng íe. Kadø íe wani kà dvtutshú pèí yadø vrū yv̀ngà. Yuda rvgaqò Betlehem mvrìnge, nà nø Yuda rvgaq vgō zǿmshúrì dvhø̀ cv́m vtv̄ng we nø kadø ínìgø mø̀í, kadø íe wani ngà dvcì Israel cèrì svng roqàlv́m dvpvt øpshú du pè nø nà taqkèní bung longe wae wa vtánòe. Wekvt Herod ní mèjì svng mvyø̀n ní goò nø kùrnip wechv̀ng dvtánshì we rvtø̀ tøpni tøprv̀ng røt lún bǿà nø angmaq svng Betlehem kaq dvzv́r rò sórí èdìnøng nø cv̀mré wepè svng èyv̀ng bǿnøng, èyv̀ng bǿnøng kvt ngà gø døng nø ang svng noqlv́m dvpvt ngà svng vrá dvtá lóngshà v̄lòe. Koqkv́m kà tá bǿà dangí angmaq dìá mì nìnø ku nv̀mshv̄llv́mø angmaqí yv̀ng vpmà we kùrnip chv̀ng nø angmaq vzv̀ngzv̀ng cv̀mré pè vl tvnung dang høq dì daq nø weyv́ng narshìá mì. Kùrnip chv̀ng svng angmaqí yv̀ng bǿà kvt angmaq vtv́ng kèní dvbù lóngì. Wekvt chø̀m svng angmaq gòngá mì nìnø cv̀mré pè nø angmè Mari nvng vl da we svng yv̀ng bǿà kvt angmaq kǿngkøpshì nø Yesu svng noqòe. Wekvt angmaqò pø̀rì vpǿnò nø vshé ngór dvcì nvng moracì gø̀mpaq ang svng zíòe. Herod yv́ng svng màtvnglv́m yupnv́ng taq gvrayí vgv́m dvtú daqà rvt angmaq nø dvgá tvrà rà angmaq múng svng loqá mì. Mòngkà tánøng we pǿ we pèmè vnvm chvngmaq gǿ vrv̀m vdv̀m gvray mòngzv̀l lòng laq tuq daq shvngbe kà svng oqà. dvciqciq shvring we. Gvray dvciqciq nòngø̀m e. Vnø svra mungmyit yoí dvshvngò we shvrabínò mòngkà svng tashìlv́m wàí. Katolik shvngø̀mré mè taq vsvng rì tiq gǿ vrv̀m dvpvt shvrà v̄le wa we shvrabín koqkv́m pè Francis ò dvtú we mòngkà. Shvrabín koqkv́m pè Francis taqkèní mònggv̀n dø̀ng taq vl we shvngø̀mré shø̀rshúrì shòlaqrérì kà svng Everyone Para Todos wa nø dvtú we íe. Katolik shvngø̀mré mè taq vsvng rì tiq gǿ vrv̀m dvpvt shvrà v̄le wa we ang lvjø̄m nø vsvng rì gǿ vrv̀m nø zǿm mvdv̀ng vjú mvvl wa we vsvng tiq gǿ gø mvvl. Tiq gǿ vrv̀m dvpvt ang shvrà nvng ang shvrà wedøni v̄le. Gvrayí nø nøngmaq kaq svng shóngnøt èzíì wedø vsvng mv̀ngpòng mvdòrì taqkèní gø nøngmaq svng rà vchak nø ècáì we íe wa lòng svng dvtú we íe. Gvrayí nø nøngmaq kaq svng Gvray ang kaq svng kv́m vlǿmshì lv́m nvng angí nøngmaq svng vtvng kèní shóngshì nø shóngnøtní mèkoqì we dang vtà nò we íe. Jeriko wamà taq vsvng kayaí mvwv́mshì we kuyakún shú pè Zakiru ò lvpat mvshǿr kèní gø nøngmaq cv̄nshì lv́m dang rì vtoshì lú nìe. Zakiru nø vsvng rì taqkèní ang kaq kadø shvyǿm we ínìgø angò kàngpè svng yv́ng mvyǿ we shvrúngnøt taqkèní kàngpè Yesuí ang kaq svng dvsházā we shóngnøt svng vtoshì lú nò we gø íe. Nøngmaq shvngbe taq gø vhǿmshì ra we shìwvt rvmèrì svng vleì nø kàngpè nvng vzø̀m vzvp lúnlv́m dvpvt dvzaqshàí nøngmaqò lvpat tvrà taq kàngpè Yesu dvpvt shvkse wáshàì nø cúnshàì. Shvrabín koqkv́m pè Francis dvtut shø̀n we taq shòlaqrérì dvhø̀ taq angmaqò shvrúngnøt kukngà taqkèní dèni bvt taq dvbùshv̀ng sasvna tvrà tiq lòng ku kukngà zaq ráì. Angmaq kaq svng shóngnøt kèní rvtø̄ we nvng mvkok we vsvng rì mvvl we la í nìnø angmaq nø shvngø̀mré kèní vcàrv̀m nø we shvngø̀mré taq gø kukngà vnǿnlv́m tvrà svng tuqv̄m we íe wa nø shvrabín koqkv́m pè Francis í shvngø̀mré shø̀rshúrì nvng shòlaqrérì kaq svng shvdøm nø nònggùn zi we gø íe. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chørkung vdòng rv̀m dø køkshø̀ng nø tø̄ ra we nø tvlv́m bv̀n chvri èsv̀rv̀ng vjejúrì oqà. Nølv́m nø nø nvng vzø̀mlv́m èshvla. Dvrø nø dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. Vtvlv́m dv́nshø̀ng kè shø̀ngø dv̀ngà ngà kàngpè. Nà ojor nònggùni ngà lvpat shvlìngshø̀ng nø yurlv́m vhø̀m gø. Nà svng wa kàngpè nà nø svng nø nà chutchvng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chørkung vdòng rv̀m dø køkshø̀ng nø tø̄ ra we nø tvlv́m bv̀n chvri èsv̀rv̀ng vjejúrì oqà. Nølv́m nø nø nvng vzø̀mlv́m èshvla. Dvrø nø dòng dì vdòng gø nà søng nìgwìn mòngkàí tvrà dètòng ngà. shvleshø̀m nø júrlv́m vhø̀m gø nà svng wa kàngpè nà nø cv̀n nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. O, nà ó jórnònggùn í, nà lv́m shvleshø̀m nø júrlv́m vhø̀m gø nà svng wa kàngpè nà nø cv̀n nø nà chutchv́ng bv̀nlì rì taq dvzaqshìlv́m ngà svng tvrà èshvla. Ngà svng tvrà èshvla. Vkvt rá tiqkvt shànshér kàrurì taqkèní pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq nø Yohan í vrū yv́ngà we dvtvn kàru buk taq vbá we dvtvn kàrurì svng dvshv̀nglv́m íe. Dvtvn lèga 1 tut 9 ciq kèní 20 ciq hø dvshv̀nglv́m íe. Kàngpè Yesu dvtvnshì we, namaq nvng tiqdø dvcà mvhøp nvng móngdàn nvng Yesu vdùng taq vl we tø̄nzā nøt mvngú lúnò we namaq nvnvm pè Yohan ngà nø Gvray mòngkà nvng Yesu àng shvkse kà rvt nø Pv̀mò tǿò we tìshvlung móng taq vl dvgvp vkàngpè angni taq ngà nø shànshér pvlàcè zø̀ngvpmà nø ngà mèpvnglvp taqkèní dòdì shaqmè dø gǿng we shaq tiqlùng tv́ngò nøng nø yadø wàe. Nàí èyv̀ngò rì kàru taq nàrø̀ò nø Ephesus, Smurna, Pergamon, Tiatira, Sardi, Philadelphia nvng Laodicea mvrìng rì taq vl we shvngø̀mré we shvngøt lùng svng shèrìngò èv̄le. Wekvt ngà svng kàtv́nshì gǿ svng yv̀nglv́m ngà wv́r pungshì nøng nø shé svmigur shvngøt tv̀ng yv̀ng bǿngà. Svmigur we shvngøt tv̀ng dvhø̀ taq nø vsvng angcè pè dø í we tiq pè ang í yv̀ngòe. Ang bèlaq nø hí zø yv́ng høqò we gwàshì nø ang gv̀mrv̀m nø shé juqnv́m tiq gø̀m í nv́mshìe. Ang vgō nvng ang vni nø mòng we vyv̀ng møl dø í nø tvwv̀n døni mònge. Ang vni nø svmi mvlv̀ng dø vsonge. Ang hí tv́ngní nø yadv̀ng taq dvchǿngshaq í we dvjíngshaq mvshǿl dø vshv́m nø ang kàshaq nø tì meme wv̀ng vhúngshì we shaq dø táshìe. Ang wur vbv̀ngpv̀ng taq nø kurnip shvngøt chv̀ng lv́ngò nø ang nònggøp kèní nø vní lvplvp déò we shv̀m tiqka vshv̄le. Ang mv́l nø nv̀m gvzà gv́ng dvgvp shǿl dø kulv̀nge. Ngàí ang svng yv̀ng bǿngà chv́ng shì vsvng dø ang hí yv́ng kǿm vkupmv́mà kvt ang wur vbv̀ngpv̀ng ngà mvdv̀m hvpshì nø yadø èv̄le. Mèsvrèni ngà nø nv̀mlvp pè gø lv̀ngdø̀m pè gø ǿnge. Ngà nø cúnshì pè ǿnge. Shí gø shø̀ng yv̀ngà í we èyv̀ngò. Ngà nø dvciq lvpat cúnshì nø shìlùng nvng zùngpvng dvng ang shv̀mso pukrì gø ngàí lv́ngòe. Wervtnø nàí èyv̀ngò rì gø vkvt vl rì gø vkvt kèní kukaq bø̀nlv́m rì gø nàrø̀ò. Ngà wur vbv̀ngpv̀ng taq nàí èyv̀ngò we kùmnit shvngøt chv̀ng nvng shé svmi gur shvngøt tv̀ng ang vmáshaq kà nø yadø íe. Kùrnip we shvngøt chv̀ng nø shvngø̀mré shvngøt lùng ang dvzv́rrì íe. Svmi gur shvngøt tv̀ng gø shvngø̀mré we shvngøt lùng íe. Shvngbe svng oqà. Vkvt lv̀ngdø̀m taq nø mvkún zàywà taqkèní nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. mvzø.